Uanama singcha patimung belai kheno mangpili nukjagwi thangkha. Kalyanpur Community Health Center nogo haikheba haba nogo o bahai kheno mang kwthwi kwlaijak mankha. Bukhuk Binarani Debbarmani mang kwthwi o bahai kheno tabuk belai kheno tong halok sitra o bahai kheno tungphlajak amchai gwnangwi Kalyanpur amchai belai kheno amang chimang chalaimani mangpili kasai phaikha. O bahai kheno Kalyanpurni police naimwthang bodolrok thangwi report nanani chengkha. O bahai kheno postmortem khlainani bisingtwi tamni bagwi thwikha abo tabuk swngmung achaijak. Amchaini lukurok belai kheno kha mithikjak, abo sak sak de thwikha, hai khe bui da yak rwkhana, abo tabuk swngmung achai tongkha. আমাদের কাছে একটা ইনফরমেশন আছে যে দুই হাসিংবাড়ি হাজারিপাড়াতে একটা মহিলা মারা গেছে। তো অ্যাকর্ডিংলি আমি প্লাস আমার থানার স্টাফ অ্যাকর্ডিংলি আমরা যাই। তো গিয়ে সেখানে dead body recover করি। তারপর ডেড বডিটা আমরা ময়নাতদন্তের জন্য কল্যাণপুর হাসপাতাল মর্গে নিয়ে আসি। এখন বর্তমানে ময়নাতদন্ত চলবে, মানে শুরু হবে আর কি।